Һаумыһығыҙ! Эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиков. Донъяла коронавирусҡа бәйле хәле тотороҡло түгел. Ошонан сығып, Рәсәй Федерацияһының Һаулыҡ һаҡлау министрлығы 12 йәштән 17 йәшкә тиклем балаларға һәм үҫмерҙәргә эпидемиологик күрһәтмәләр буйынса профилактик прививка хәлендәренә коронавирусҡа ҡаршы вакцинаны индерҙе. Яҙмабыҙ ошо хаҡта. 12 йәштән алып 17 йәшкәсә балалар һәм үҫмерҙәр йыл һайын йоғошло сиргә ҡаршы прививка яһата ала. Бындай мөмкинлек Һаулыҡ һаҡлау министрлығының яңыртылған документына ярашлы булдырылды. Йәғни эпидемиологик күрһәтмәләр буйынса профилактик прививка федераль календарына тап коронавирусҡа ҡаршы вакцина өҫтәлде. Ведомство тарафынан үҫмерҙәр 3-нсө кимәлдәге өҫтөнлөккә индерелә, йәғни уларға 60 йәштән үткән кешеләрҙән, медицина хеҙмәткәрҙәренән, хроник сирлеләрҙән, халҡы миллиондан ашҡан ҡалала йәшәүселәрҙән, хеҙмәтләндереү өлкәһендә эшләүселәрҙән, студенттарҙан һуң ғына прививка яһатасаҡтар. COVID-19-дан үҫмерҙәргә прививка ирекле рәүештә яһала. Бының өсөн үҫмерҙең ата-әсәһенең йәки законлы вәкиленең яҙма ғаризаһы булырға тейеш. Был категорияға ҡараусыларға Спутник М вакцинаһы яһала. Прививка Рәсәйҙә 18 йәштән өлкәндәргә һалынған Спутник В вариантының 5 тапҡыр еңеләйтелгән төрө. Ул да 2 компоненттан тора һәм һәр береһе араһында 21 көн үтергә тейеш. Ҡалала автомобилдәр хәрәкәтен светофорҙан тыш көйләүселәрҙе күҙ алдына килтереп булмай. Инновацион технология ярҙамында эшләнелгән яңы ҡорамалдар иһә юллаусыларға ҙур уңайлыҡтар тыуҙыра. Сибай ҡалаһының Киров, Тыныслыҡ урамдарында, шулай уҡ Заки Вәлиди һәм Пионердар урамдары киҫелешенә яңы яҡтылыҡ диодлы светофорҙар ҡуйылды. Юл хәрәкәтен көйләүсе ҡоралмалар төрлө һауа шарттарында ла төҫтәренең сағыулығын һаҡлай. Шулай уҡ улар хеҙмәтләндереү һәм ҡулланыуҙа ябай, электр энергияһын да артыҡ сарыфламай. Яҡтылығы оптималь булғанлыҡтан төҫтәр алыҫтан уҡ яҡшы күренә. Ҡояшҡа сағылмай, шул рәүешле был киҫелештәрҙә юл хәрәкәте фажиғәләре кисектерелә. Киләсәктә Матросов менән Пионердар урамдары киҫелешендәге иҫке лампалы светофорҙарҙы яңы яҡтылыҡ диодлыға алмаштырыу күҙаллана. Юл хәрәкәтен хәүефһеҙ итеү маҡсатында ҡала урамдарында, атап әйткәндә Таусылар проспекты, Ленин урамындағы балалар баҡсалары, мәктәптәр алдындағы йәйәүлеләр өсөн үткәүһелектәр алдында яһалма ҡаршылыҡтар барлыҡҡа килде. Бындай ҡаршылыҡтар алдынан һәр водитель автомобиленең тиҙлеген кәметергә мәжбүр. Тиҙлекте тотҡарлау сараһы авария күп теркәлгән йәки юлдың хәүефле урындарында юл хәрәкәтен именлеккә көйләй. Йыр бейеүгә маһир тамашасылар менән күңелле эш итеүсе, оҫта фокус күҙәтеүселәрҙән башҡа һәләттәре булыусыларҙы иң яҡшыһы конкурсында ҡатнашырға саҡыралар. Ярышты ҡаланың Тиҫтер балалар, үҫмерҙәр һәм йәштәр клубтары берекмәһе ойоштора. Ҡалабыҙҙа иң яҡшыһы конкурсы тәүге тапҡыр ғына ойошторолмай. Был сарала күптәре бик теләп ҡатнаша. Быйыл да төрлө йәштәге кешеләр хореография, вокал, нәфис һүҙ, рэп башҡарыу, цирк тамаша, стендап-комеди, шулай уҡ брейк-данста оҫталығын күрһәтә. Атап әйткәндә, ошо һәр номинацияла еңеүселәр билдәләнә. Ярышта ҡатнашыусыларҙың бөтәһе лә иҫтәлекле приздар, медалдар менән бүләкләнәсәк. На сегодняшний день мы приняли 12 заявок. Цель нашего конкурса – выявление активной, творческой, креативной молодежи. Әлеге ваҡытта конкурста ҡатнашырға теләүселәрҙән 12 ғариза ҡабул иттек. Был сараның маҡсаты һәләтле, әүҙем, креатив йәштәрҙе, өлкәндәрҙе асыҡлау. Ҡалабыҙҙа талантлы кешеләр бик күп, әммә улар һәләттәрен күрһәтергә ашҡынып бармай. Кемдер оҫта итеп бейей, заманса бейеүҙәр башҡара, тауышы үҙенсәлекле йырсылар бар. Музыка ҡоралдарында матур итеп уйнай белгәндәр, кубик Рубиканы тиҙ йыйғандар, шундай ҡыҙыҡлы шөғөлдәре булған һәр кем беҙгә мөрәжәғәт итһен. Ҡабатлап әйтәм, был конкурс йәштәр өсөн генә түгел. Унда теләгән кеше үҙ талантын күрһәтеп, үҙенең иң яҡшыһы булыуын иҫбатлай ала. Конкурста ҡатнашыу өсөн һәләтеңде сағылдырған видеоролик төшөрөргә һәм бәйләнештә социаль селтәренең Тиҫтер клубы төркөмөнә ебәрергә кәрәк. Иҫкәрмә, сығыштарҙа хәүефһеҙлек техникаһын боҙған элементтары булырға тейеш түгел. Шулай уҡ конкурста ҡатнашырға теләүселәр ғаризаға ҡушып фото һәм характеристика ебәрергә тейеш. Сараның һайлап алыу туры 23 январгә тиклем онлайн рәүештә дауам итә. Фәруаз Рафиков, Татьяна Огурцова, Сказ Дарипов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар. Был бүгінгі көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәруаз Рафиков. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!